kuule, kui nii edasi läheb, teeme sinust sügisest tsehi juhataja. Siis tuleb nüüd tööööd, palka tuleb ka juurde. Kindlalt. Kui majandus kosub, siis jõuab ka see sinu arvele. Aga kui siin valitsus vahetub, kõik pea peale jälle pööratakse. Siis ei aita meid ei jõudadega NATO, siis peame mõlemad koos tööd üksema. Vast nüüd nii hullusti ei lähe. Praegu liiguvad asjad Eestis igatahes väga õiges suunas, majandus kasvab, müük on meil tõustud. Varsti peame vaata, et hakkama inimesi juurde võtma. Oled kindel. Täiesti kindel. Kui majandus on kindlates kätes, läheb ka sinu elu paremaks. Võid kindel olla.